Arlor, gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-or, jawrluf ma lor. Gaqlar mir-a lor. Aqyuif nyir tiq ghaq nae narhaq-euq gar aerkhof ma de. Miqyaer gar aqjox-aer yamr ta. Maqngeur nar, Miqyaer nuima tsaqni aqjox-aer yamr ta laer narhaq laf-euq mae arlawr. Miqyaer nuima tsaqni aqjox-aer yamr ta laer narhaq-eu mirnae, ngar aqjox aerkhof paq nga laer sharnoeq ngaejawr-aq arlawr. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer gar mr-eu laer ngaeq mae arlawr. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer nar, Miqyaer gar mr-eu aqgeu jeq mr gar aer ta laer, yawduq duq laer aerbaw taq-euq Jarlif ghawqmya tsanr, ghawqmya jeq, ghawqmya pyawq-anr jav mae arlawr. Miqyaer nuima tsaqni aqjox yamr ta laer aernar, aqduimaf Jarlif tiqdeuv bae haw-aer kar-euq. Gaqlar luf maqsiq de. Jarlif tiqdeuv-anr maqhaw ler yawkaq. Iqnan nar-aq, laqkhaq caer mya, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerba aqnyir burgaq nymrdav dav gar ir-euq gar, aqgar gar nae lar-euq aqkaq maqsiq, taiq meuq paw nae lar-euq aqkaq awq keuq-eu jeq mae. Taiq meuq paw baqgor kaq-anr jawrle laer khawf aer mae arlawr. Ghawqmya ghaq lar-euq ngaq-anr bae dawqcawq puq lar mae. Nawr ngaeq gar narhaq narhaq jawr ma laer. Khoer maqngeur, aqma tiq ma jir ngaeqcawq lar siq. Ngaeqcawq lar mir-aer nawr ngaq-anr jawr siqnya le laer nya-aer, haer lar-ir laqtav paw mawrmawr jawr beu le laer aerlar-euq mae arlawr. Laqkhaq caer mya de, narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu-aq, yawsmq smq-ir-euq laer maqbaw-a. Jirjeuq jeuq-eu jeq taef mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer gar aqjox-aer yamr ta laer aer-eu dawq-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer aerkhof kar-euq. Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 28 nae 26-anr tiq ghaq lof-aer gui ma arlawr. Khoerngae tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr, ngamaf Miqyaer gar yawmr mawf nya laer Miqyaer gar aqjox-aer mr ta laer narhaq mae arlawr. Aqduimaf tiq ghaq lof haw kar-euq. Miqyaer-euq gar mrnya ni ngamaf aqjox-aer yajanr ta laer aqyawfmaf Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq heulof-aer-a. Iqnan aqduimaf tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer gar mr, Miqyaer gar mr laer aer mae arlawr. Maqmr maqshar nar yawshir, maqmr maqshar nar yawshir laer, maqmr maqshar nar yawshir mae laer aer-eu Jarlif khoer tiqdeuv taef-aer siqnya taq-awr nae, maqmr maqshar nar yawshir, maqmr maqshar nar yawshir-aer aer, bimr bimr-aer, bishar bishar-aer bi laejae-eu taef-aer maeq mae arlawr. Mr-eu shar-eu laejae-eu yawmuiq taef-a. Muiqdui dui mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer gar mr-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq khaqmae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqboeq nae ngaeqdov-euq dawq pyeuf mae. Miqyaer nuima tsaqni aqjox-aer mr ta laer nar, Miqyaer nuima tsaq dzaeq dzaeq-eu ghaq, Miqyaer nae bi oe-euq aqyawf-euq Zaqmar-anr jan-awr nae hageuf-eu teu mae. Aqduimaf Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12-anr haw kar-euq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aerkhawf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar, Miqyaer aqyawf nae bi oe-euq Zaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf gar geufmawf duidui-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf geufmawf duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Zaqmar Yeqsur Kali teu bi oe-euq mae. Aqdaq hawr Erva-euq zir-anr nae Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr-euq baqdanae, Miqyaer-euq maeqshi myavpyawq narmaer yawshaef khanqsaer tiqpawf maqya Miqyaer khawf daq gaq-eu mae. Teumirnae Miqyaer hawr tsawrhaq teu tiq ghaq tirghaq muiq-eu mae. Iqnan keuvni Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf deuq-aq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Heu aqduimaf Kalizaq-euq Miqyaer-euq yawsanr khof pawnae ngaeq-eu dawq. Aqduimaf Miqyaer-anr muir-eu ghaq pyeufluf ngae, aqduimaf Miqyaer-anr, Miqyaer bi-eu ghaq pyeufluf ngae, aqduimaf Miqyaer-euq yaqkhaer yaqgar yadaq-eu ghaq pyeufluf ngae, Zaqmar Yeqsur Kali aqdui jawrgar oe-awr, aqdui-anr kakhof le-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar, heugar geufmawf dzaeqdzaeq-eu mae. Miqyaer nuima tsaqni mr-eu gar heu mae. Tormar-iq, pyurdaq maqya dawv-a lor, ircuf maqya shawr-a lor, guiqlanq maqya shar-a lor, tserbymr tiqbymr maqya dawv-a lor, uqduq tanqnymr maqya tsov-a lor, narhaq paq-aer mae-a lor. Yamr mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq yamr la? Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf ghaq-euq deuq yamr la? Maqhageuf ghaq-euq deuq nae mr-euq nae-aq, nawr uqduq tanqnymr-aer myavsiq tsovnaeq taq taq-iq, nawr saqlaq-anr bala poeq-aer myav cawba taq taq-iq, nawr aqpawr cawghae pyur-aer myavni damq naeq taq-euq taq taq-iq, Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf, Yeqsur Kali-anr maqza-euq nar, maqngeur nar kakhof jeq-anr maqza-euq nar, maqngeur nar mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr maqza-euq nar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-euq gar mr-euq shar-euq jeq-aq, dawqtawvluf yawngaef mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar, aqyawf geufmawf jeqjeq-eu, aqyawf-euq gar mr-eu-aq, mq-anr nae oe-euq Yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-eu teu mae. Aqmeq. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 tiqdeuq-aq nav yawnyir laer aer-a, ngar nar yawzaq laer aer-eu mya le. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16, tiqdeuq-aq nar Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, tiqdeuq-aq nar Yorhaq yawhuiq 3 yawtir 16, tiqdeuq-aq nar Yorhaq deuvma yawhuiq 3 deuvzaq 16. Aerlawq, ngaq-anr maqyaef nya, yawqha ngaejawr-eu ha mirnae lawr. Tiqdeuq-aq nar deuvma deuvzaq yaq-eu aer mae lawr. Tiqdeuq-aq nar yawhuiq yawtir, aerlawq, tiqdeuq-aq nar yawhuiq yawnyir, tiqdeuq-aq nar yawhuiq yawzaq, ngar nar yawhuiq yawzaq laer aer le lawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf zaqmar tiq ghaq taef-awq bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv uqtaf, maqbyav yadaef mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nar, aqdui-anr gaqdui dui baqdanae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae laer khoer, mirtsaqzaq lafkhoer aqduimaf aqkaq ghae keuq mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf ghae mirtsaq yaq mirnae, aqduimaf aqkaq-anr ghae aer-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer mirtsaq yaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq, kharjan-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Arlawq, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12-anr nar, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargeuf-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Nar Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 29-anr nar, Miqyaer nae bi oe-eu ghaq-anr jan-eu jeq-aq Miqyaer gar mr-eu mae laer aer-eu mae. Arlawq, heu-aq Sanqpaq Miqyaer geufmawf duidui-eu Miqyaer gar mr jeq pyeuf mae. Arlawq, 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 4-anr aqduimaf hawngae jawr-aq, tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq-anr za uqtaf, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya ni Miqyaer mawf duidui-eu mae laer aer-eu mae. Aqduimaf kakhof jeq-anr za gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf duidui-eu mae. Aqduimaf kakhof jeq-anr maqza-euq gar pyur damq gar geufmawf mq nga. Aqduimaf kakhof jeq-anr maqza-euq gar uqduq tanqnymr tsov gar geufmawf mq nga. Aqduimaf kakhof jeq-anr maqza-euq gar Jarlif jawr gar geufmawf mq nga. Aqduimaf kakhof jeq-anr maqza-euq gar saqlaq geuf gar mawf mq nga. Saqlaq geuf gar geufmawf mq nga Miqyaer-aq. Maqtaeq yawhuiq 7 21 nae 23, aqduimaf Kalizaq deuq yawqghaq nav-awr aerghaq siqnya mae. Kakhof-eu jeq-anr maqza-euq gar Jarlif jawr-awr nae, Jarlif jawrgor nae saqlaq geuf-awr aqlaf tafmeur ya-euq saqlaq lor nga teu. Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu mae. Naeq-aer khawf taedov-eu mae. Baoq huiq-eu deuq khawf gar mr-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr jov-aer naeq-a, yawhaiq mr-euq deuq-or laer aernaeq mae. Yawhaiq mr-euq deuq-or laer, teunav nav-aer muiq-eu jeq mr-euq gar nae yawhaiq mr-euq deuq-or laer, nuima yawpae lar paq ghae-a lawq, yawcoeq lar paq ghae-a lawq. Iqnan gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf gar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr zaqmaq laer, kakhof jeq-anr zaqmaq laer, mqmaq myav-ir daef jeq-anr zaqmaq laer, yawduq maqbaw gar Jarlif jawr-awr nae, jawrgor-awr Miqyaer gar mr-awr aqlaf tafmeur yur-awr aqcawq-anr ircuf armyav sawr naeq khawf, aqcawq-anr pawrcav armyav bif khawf, Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga, yawhaiq mr-euq deuq-or laer aer mae lawq. Tov aer mae laq? Aqjox-aq yawhaiq mr-euq deuq-or laer aer mae laq? Aqduimaf Jarlif haw-ir kar-eu. Ngar, yawhaiq mr-euq deuq-or laer boftaq maeq laer noeq ma de. Aqyuif nyir deuq aqlur ya deuq-aq, aqjox-aer boftaq laer aerkhof taer taeq-awq arlawq. Aqyawfmaf khoerlof-aer aerlar ngae, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqshir laer aer mae arlawq. Ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqshir laer arlawq. Ngamaf guiqlanq dawq ghae maeq ma laer aer mae arlawq. Ngamaf baoq huiq-eu khavjeq ghae jeq khawf byaq ma laer nawq tsawrmyanr maqmov nae, nawq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer ngamaf naeq-aer ghae taedov ma laer, arlawq, nymq-mr sarkaq dawq naeq aernar, laqtaq meuq ghae yur ma, ircuf ghae shawr naeq ma, pawrcav ghae bif ma laer, uqduq tanqnymr jir anaeq ma, oerjeq anaeq ma, oermr jir barnaeq ma, tsawrhaq-aer duqpanq ma, yawqjeq nav-euq aerkhof taef-a, arlawq. Heugar nar nymr nymr laer aertaq nga, arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur jov-aer nga, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq laer aer mae, arlawq. Yeqsur Kali maqsiq nya-eu Miqyaer gar mr yaq ghawqmya jawr-a. Miqyaer gar mr yaq ma laer tsawrmyanr paetaq-euq Yeqsur Kali maqsiq nya-eu tsawrhaq ghawqmya-iq jawr-a, arlawq. Aqyawf nawr Yeqsur-anr siqnya nga, aerkhawf Yeqsur aqyawf-anr maqsiq nya beu, arlawq. Khoerngae povjawr-aq Yeqsur aqjox par aerkhof naeq nga. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or laer aernaeq mae, arlawq. Ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer aernaeq. Iqnan arnavni ghaqdoer mrdoer mrdoer shardoer-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yaghawq-ir-eu arnan keuvle mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf, kakhof-eu jeq-anr maqza, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr maqza, Miqyaer jawr pawnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer maqbi sawr-euq mirnae, maqsawr nya-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-euq baqdanae, Miqyaer nar aqyawf-euq zaq pyeuflar ngaejawr-aq, aqdui-anr nuikhanr shir duidui mae. Teumirnae Yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar muiqdzaeq dzaeq-eu jeq mr-euq mae, arlawq. Uqshoe aer ghae lof-aer nuijeq maqya mr-a lor laer aerpaq ghae mae, arlawq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq yamr mae, arlawq. Iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ghawqmya jawr-a maqmr-eu, arlawq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ghawqmya jawr-a maqdamq-eu, arlawq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq gar nae ghawqmyani jawr-a, arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer-eu, arlawq. Heu-aq, aqdui-euq siq aqjir ghaq baqduq pyeuf nga laer mawrlar nya, arlawq. Tormar-iq gaq-euq nyir deuq-or, iqnan gaq-euq nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr heulof-aer ja sawr ma de. Nymr nymr laer Miqyaer nuima tsaqni aqjox-aer yamr ta laer aer-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 khawf boftaq mae lawr. Maqtsaq maqdawr-eu deuq hawqjeq-aer bae maqjawq-a laer, tsawrhaq yawhaiq deuq garma-anr maqyawf-a laer, arlawq. Maqtsaq maqdawr-eu deuq maeqbawq maqtawv ler-a laer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu deuq tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aertaq mae. Aqmeq. Heu khawf Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tiqjeq pyeuf nga, arlawq. Aqcawq maqmuiq maqsar jar-eu paqjan-anr, aqcawq marbyav daq gar maqjawr, aqcawq jirbaq dawr gar maqjawr, arlawq. Aqcawq maqmuiq jeq mr gar maqkeuv, heughaq Miqyaer nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf nga. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq nae aer le de. Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar ghaq nae maqkeuv ghawqmya jawr-a. Uqshoe aer lof-aer Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar ghaq nae Miqyaer gar mr ya ghawqmya jawr-a. Jarlif jawrdov lef ghawqmya jawr-a. Aqlaf taqmeur ya ghawqmya jawr-a. Aqcawq ircuf shawr naeqluf ghawqmya jawr-a. Khaqjeq ghae mrluf ghawqmya ghae jawr-a. Naef taedov luf ghawqmya ghae jawr-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aryaq saqlar ngae jov-aer naeq nga. Ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer. Iqnan aqduimaf khoer-eu lafkhoer maqya keuqni aryaq jav ngae, ngar aqbawr bawrlar-euq beu lawr, ngar khof khawvlar-eu beu lawr, ngar aqda dalar-eu beu lawr, ngar aqpiq piqlar-eu beu lawr, ngar aqma malar-eu beu lawr laer maqshar noeq ni, Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-anr hageuf, ngaq-anr kakhof ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr guiqlanq shar nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kur-awr nae aqdui-euq nuima-anr bi uvlanr le kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kur-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq yawsanr aqdui naeq-aer bijawr le-euq mae. Aqmeq. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 9-ar laq aqjox boftaq, Kali-euq yawsanr maqjawr-eu tsawrhaq Kalizaq maqngeur-a laer, manq Jarlif-anr nar teulof boftaq, ခရစ်တော်၏ ဝိညာဉ်ကို မရသောသူသည် ခရစ်တော်နှင့် မဆိုင် laer taq-a. Yeqsur Kali-euq saflar-anr, Yeqsur Kali-euq yawsanr, Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar-anr maqza-euq tsawrhaq, Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf laer aertaq. Teumirnae Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar-anr maqza-euq gar Jarlif jawr, Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar-anr maqya ghaq ircuf shawr, Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar-anr maqya ghaq saqlaq geuf, aqlaf taqmeur yur ircuf shawr naeq, arlawq, baoq khavjeq ghae jeq mr, naeq taedov, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi dawqcaf dawqjawr mrlar ngae nan, ngar nawmaf-anr maqsiq laer aerlar mae. Teumirnae aqduimaf khoerlof-aer aer gar maqdaq mawf nar, iqnan laer aernya aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-eu laer, muiqdui dui aryamq lafkhoer, aryamq ircuf za-euq lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer heugar narhaq laf-euq tiq ghaq-anr ngaeqkhof aerkhof bajawq-aer tiq ghaq lof ja sawr lafkhoer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.